Yok benim kıymetimi şimdi anlamış da. Ne diyorsun? Ben evlendim adam. Geçmiş olsun Tarık Efendi. Çok geçmiş olsun. Sana bomba gibi bilgi verdim. Patlatsaydın ortalık yangın yerine dönmüştü. Yakında patlayacak o bomba, göreceksin. Benim evimde bir sığıntısın. Duydun mu beni? Neyine güveniyorsun sen? Bebeğime. Bak buraya yazıyorum. Bu oylum bu Tolga itiyle kaçıp gidecek. Selin?